Ia, o te whaatalo whaatu Samoa, i nei fo I tu la o le aso, e le pa ia mani mamalu si tātou o tunu o lo whaapeo na mafuta mai tonu mauta malawa, fia lava se tafa le lalo langi o lo e mafuta mai ai whaatalo whaatu ai, Kevin Urui vale nei o te whaatalo whaatu le pa ia mani mamalu si tātou o tunu, I sungai whaafia ngai ngō la tō wharetua matausi e le ngata I lea,
ia o tina matama matua lo stato o tunu o lo fa peona mafuta mai i nei fo itu la a fai wa e a fea ia le lau pe panei tato te fai sauringa fa tasi fa pe fo i ona tato fa fo i le vi inga i le atua ia o se upu fo i fa peona tomata wina ai lo tato o la fa le nganga e mesa tato sa valinga nei vai aso amen o tonu lo fa peona ta i manuia mai lo to wola mo so i fua mesa fo fai nga malanga su tato o tunu io e sen mata mo fio uprena pese e mi se fo io le vi o tanga ver tato no le va to a to le lima su va to sanga fa nga malanga sa mo e ale o tato va aio to tele ni so o a fo lu itau ia matu langa o ile tato fo longa ia ai awani o tato a fa vai ai o tato loto amen o lo so i fo lo tato li o ia fa peona tau si mai lo to wola ia malo nei a lo to so i fo malo nei o la vai e ala le iona a lofa ia ai o te ia fai se talo a mata tato proklame ia mata tato sauninga e le nei fo ia sa le tuol mato te mau te vala awatu i lo wanganga pa ia le mato ma lo fa alo alongia se ia lo fangia le mato sauninga nei te ma au mato tata noa i lo upu te mata talo i la o fio se i ho atu ma e mafuta atu te ma e pai atu i ola ma loto i lato umole a mole ava no e fa longolongo ai le nei tu la ia fa peona tupu maola le upu i o lato soifua maola tama fa manuia ia te lato ia te tala o lato mata fa le nganga le ngata i leo le lato fa longo le ngata fo i leo o isi si o mai i o toi le mano la upo wai fa tau ma ai o nei tu tama e o te mai le vavai ino o le loto ma le nganga fa pea ano maivi o mato tino e o iai le mano la upu tama a fio mai lo wanganga ma so so ani mai a wa in fa tonu ia te mato i la upu yo mato fa longo le poto tamai le suafo Yesu ia sausawina la upu a wo fo ina i fa salave ia ele li o le nei la lolangi manga oi la upu tamai loto la fanau a ia fa peona pa u se ele le ia pala ma ia fua ma ia vi ia i la o fio ono le suafo o Yesu Keriso wo le mavala au tuai nei amen ma amen haleluya vi ia le tua Samoa fa talo fa tuai a uto malava lo fa pena mafuta mai a fai foi ona tango share no our page appreciate that in the name of Jesus fa manuia le tua i lo fa longo i nei foi tu la ya o tam fai foi tala atu ni so fionga pa ia le tua a wai tu pu le fa tu tau longo o mea o foi tatu te fai e ala tatu o nanga tatu te fai o mai lo tatu wola fa tu i le tua amen a wo foi nei MC au ne tu tatu live ya ai fa tali la se e tato hu o tu le upu le atua te le yo se me lo fa pion tatia o le atala no mai fo ile atua ya te oi ya malo nei tangata ia mawhai ona whawhanga lo tato wola whale anganga amen tato atu mua lava le sa uni fo ia lau taulanga e ave ile atua nei aso sa le aso sa o le upu le atua e malusia ifo mai e ava ya Yehova i lo oa ma le wha polo o au mea uma e tutupu ona tutumu ai lea o fale saito i le mau e theosofi foi au tu ngā awaina i le waina fou. Amen. Fo mai e ava i a Yehova i lau oa. Yo alawa ni mea o wha manuia i le atua i ate oi. Matala tuspa ia sa ili mua le malo o le atua malana a mea ton mua wha tato wha mua le atua. Te nola upa tuspa ia fo mai e wha mua le atua wha mua o le atua. If you honor God, God will honor you. Right? Matala tuspa ia, if you honor the Father, maila you know, maila io Yesu matama, they honor you, or God honor you. Amen. Ai tango lai fa mua le tua, fa mua o le tua, ai fa mua la o le tua, man. Jelo tanga tuspa ia na vai fa mua le tua. Amen. Josefa fa mua le tua, yo ai fo Josefa le tua. Tango foi la io le tua fa mua Josefa. Amen. Fa mua le tua e fo Mose le tua, tango foi le tua fa mua Mose. Amen. O tele yo vai nga o fo ia Yesu Keriso na ia fa mua lona tama, tango foi la io le tama fa mua Mose. Amen. O ia fo ia Yesu. Amen. O nalo pele to tasi ata to fai taula e fio pa ia le tua. If we honor God, God will honor us. So ia fa manuia le tua i lau tauranga le tua matu tamatu talo i lau fio. Si e fa manuia i tauranga o saunia e lau whanau. Ele nei tu la mātou te tala noa ta mā, tala no i lau upo o sauni fo i la tau e fowai.
ma le loto fia tama se e toi wha ato toa ia te la tau whai lolo mātongo fia e misi lo wha mauni la upo wale ua e whetalai au mātou wha mua oe pe mātou te ona ina oe ta mai la upo e te toi wha tutumu ia whale saito a misi fo i waina whale waina tama e ala i lo lofa malo wanga le leima lo wha mauni wha tau nuu i la upo tama ono le suafa o Yesu Kiriso wa ole mamala awa tuai nei. Amen ma mene. Hallelujah. Vi ia le tua Samoa. Ia, nei tu lau te loa le a tatou o saoro le upo le tua. Amen. Tatou straight to the point, tatou nei aso a tatonu ia. Nai uma foi ona tatou fai foi la is tatou tsalo e fatu tatou vi inga ile ile na upu a ole. Ole nei aso. Ua o ma fau lava ria sa ma le tūlanga o le tātou sauninga ia se upo e whamalo si au ia te tātou peitai. Sa ile mena tātou tanoi le tātou Bible study manisiu tūlanga ia la ia ile tangata atoa. Ai, o se tasi leo vaenga o te fiatara noa ai, ole anganga le totonu ia te oe, e mana o mia le release, breakthrough. Le anganga le na whanau fauina, e mana o mia le breakthrough. Pe mana o mia foi le release o le anganga le na ina ia mawhai o na whao ngā ina o e le atua. Amen. O le a o toi tu ina atu ia le ata le no o na o sina toi tama i wha vai la vo le tātou prokala me tātou me i lo tātou tanoi. O te mana o ilia uma i fo le tātou wha mahalosi le nei asu sa whatever ai. Ua a matona breakthrough mai le tangata sama le tutonu le ata nau tu ina atunga. Amen. O te mana o ia eiloa, le tā hua ono le tangata le nana te ita ia oe. O le tangata i tonu, o le spirit le tutonu ia te oe. O na so oi foi le tua ma low soul, o lo o la ei la low spirit i low soul, o lo o la ei le spirit ma le soul, i le apitanga o le laulangi le nei, le tino lea. Na o umono tua le ata ilunga. Ai o le asu sala le nei, o te mana o le utala noa, i le ngalue o le anganga o le atua i le tangata lilo le totonu, le spirit man, the inner man, le totonu le o ngā totonu, the center of your being, o lo ngalue i le anganga, ina i mawhai on a breakthrough. Ina ia mawhai ona release mai la le anganga na o oe, e ta ia oe, ma o le anganga le na o lo ngalue mai le atua, o le anganga fo ina la i le whaunga, o le anganga fo ila na le tala noa, o le anganga fo ila na le i le wha marolonga, wa o tonu nare i le anganga paia. Le tangata le tonu, le tangata le na whanau fauina, le tonu le ona tonu o lo tangata. Amen. O le ala utala noa i le teim le nei, ona e ao ona release le tangata le na, e wha atino na ngā ruenga le atua. Amen. Hallelujah. So, te mana o ia te oe, e te tano te hisi rawa i le tūlea, o le tangata le tonu, o le anganga. O le tangata la le tua ifo, le soul, le wha Samoina e to ina Samoa o le loto, o le soul, o le loto, o inala le la tātou tala noa ai, o le tangata le nā le la tātou woe e mana o mia e le atua le break ia pala le tangata lea. O le tangata le mana o mia le sui. Le tangata le whamata la tā vita, you restore my soul. Whamai te toi whaafo isia mai, la wha sa moe to ina toi whaafo isia mai lo uanganga. O le upu o le whaaperitania e te toi restore ina mai lo uloto. E whanau le anganga, ai whaafo isia pe whaafo wina le loto. Amen. E iai la vaenga la tātou wo, ona a le mawhai ona whaafauina le loto pe break le loto. E le mawhai ona whanau pe breakthrough le anganga le tonu ia te oe. Le anganga le nā le iei le ola. Matua fole au le tala tuspa ia matala Yesu. Out of your belly will flow rivers of life. Whamai mai le o ngā tonu o lo tangata. Whamai e le vai o le ola, e puna mai le vai o le ola. Amen. E inu ai tangata. Amen. Ifea, out of your belly. E tala noa mai le o ngā tonu po lo roto. O inala i sau le vai o le ola. Amen. Le ala la tātou tala noa, o le ala la tala noa tangata lanu moana nā nei, ono te mana o te tala noa tangata lanu moana nā, ono o le tino nā lei fafo. O le au wha o ngā ina i foi. O le fatu lea. O le iei te tonu le ola. Le fatu lea.
o la lai tonu le mea sama po o le spirit leo te whaatita inga le whatu leo o se ata a o ewa ai mai ai o lai teiloa o le whatu leo o le fuare a voka right o le whatu leo o lai ei tonu le ola i le whatu leo ai tātou te leo wa ai i ai but there is life in this seed o le whatu la le lau whatu sa i le soul nei whafo o night o le la utala no ile tangata lanu moana nali le soula oi le toi restore le fatu le o le ala ye le ola lai ton lo o umana saunia le ola le ton le fatu le ai le ma fai ola ona e mana o mie le breakthrough o le spirit le na fa pe na fo yoi o na wo fa na le nganga nai ton o na wo ola le nganga ai mana o mie le breakthrough o le nganga le na amen. Lelo la tātou tatara noai. Ina ia mawhai ona mauai oe le ata male atoanga o le afoi. Ina ia mawhai ona a vea oe masangata e wha amalia ina aile atua. Amen. Hallelujah. So, tua turunga tātou just ia. Amen. Praise God. Ia la tātou tatara noai lo so la. Ia po le tangata lea, ona e mangana o mia, le breakthrough o tangata na tatou mua ile tusi whaavai o le tātou mata upu, tatou o ile tusi ia kopo. Amen. Te mana ia te oe te whaatahua le, whamai le, whai upu lea ia kopo mai, o lea foi, ia la foai, ai mea elea, uma malelea ngai sili, ia talia male wha maulalo le upu ua totoina, o lea e mawhai ai ona whaolaina o tau loto. Ma o le loto le mele whasaha moto ina ile nganga. O le whaperitania, so get rid of all the filth and evil in your lives and humbly accept the word of God has planted in your heart, for it has the power to save your soul. Le soul la lea. O lea la mana o mia le save o le soul lea. Amen. La la ui tutonu lea nganga. Amen. Le la tatu tatano. Amen. Hallelujah. La tatu o la save the soul. Amen. You guys all right? I tutonu le tusia mata yo. So mai fetala hinga Yesu. E se le mata no fio le mentano Yesu. Mata yo. O lona mata upu e se fulu male ono. Hallelujah, foi upu e luas fulfa. Mata fai tau luas fulfa. Toi mai. Ona fetalai atu ai leo Yesu i ona soo. Ai se e tasi e fia muni mai i a te hau, aua ne i usi tai o ia i a te ia. A ia ave e ia lona sa tauro, i le muni mai ai i a te hau. Aua ai se e fia whaasaunga le muina lona ola e mau ai a te ia. A o le wha mau lona ola ona o au e maua ai e ia. Amen. O le whai upu lona lusfulu lima lea. O le upu ola le te whai tau atua i. O lai whaaliliu mai le whaaliliu mai le upu loto. Same word. O le upu ona o le ola lea. O oe o tuso le tangata tuai lea. Lo wola lea, o le tangata tuai. Le tangata lea na whanau mai laulangi nei le ola. Lea la tātou tanoi. O le upu ola life le tano mai. Le tala noi lo so po le tangata tuai. Le tātou tue whai tau whai purua lima whamai. A wā a ai se fia whaasaunga le muina lona ola, po o lona loto, po le tangata tuai. E mau ai i a te ia. A o le wha mau lona ola ona o au. E maua ai e ia. Fo mai e tatau la ona wha mau le ola lea. Tatau ona pala le ola lea. Amen. E tatau ona pala le ola lea. Pe tatau ona break le ola lea. Tatau ona wha mau. Le soul. O tātou i lore whatu lea. O le i to tonu le ola. E whamatala Yesu. E tatau na wha mau. E tatau ona pala. Tatau ona wha mau le ola lea. Ina ia. Toi maua. Amen. Hallelujah. E tatau ona pala. Wai le ise ola e sau fafo pe ale pala le fatu lea. O tātou ilo e mahafua na pala le fatu ona o lea. E te tau ona toto, o le fesuia ina o le tau, o le la, o le vela, o vai. O le timu, o le sau, o le tai au. O le miala nai ngalue, e mahafua ai ona pala, e te tau ona pala le fatu.
ona whaato aola lola ia. Amen. Te tatu tu whaitau le whaulua no mai. A wā se ale au ngā i le tangata pe a whai na te maua le lalo langi uma ai mau wailo na ola. Se a foi se me e avatu e le tangata e tongi o la ai lona ola. A wā e saule ata li o le tangata whaatasi ma a ngelu i le mamanu o lona tama. Ona tau wia lea e ia e taitasi e tusa malana ngā ruenga. E moni o te whai atu ia te outou o lo o tutu mai i nei nisi e le o ia te i lātou le oti se ia lātou wa aile ata li o le tangata ua sau i lona malo. Amen. Le la tātou e mana o mia le breakthrough o le ola le tutonu. Amen. E mana o mia tātou wola. Amen. Ona tāua. Tātou e fwoi me tua tātou tusi lea. Au te mana o te fia halu le tusi lea Ioane. Amen. Le si fwoi fetalai ngā Yesu. Tusi a Ioane o lona mataha upu. E se le matango fio lova aia fionga pa ia lea tua. E te iloa ai le afo ilo sosia ma le vaenga o loo. Tau ma whai lea tua e tala noa mai. Ioane lona mataha upu se fulma lua. Fai upe lusu wha na i lusu fulma leono. Amen. So amata ma fai upu e lua tolu fa mai. Ua tali atu Yesu ia te ila ua whaape atu ua o mai o na po e o aile atali i o le tangata i lona mamalu. Le la o te mea Yesu e maliu. Amen. Fa mai la ia. E moni o te whai atu ia te auto. A whai ai le pa u le fua o le saito i le ele mapalai e tū mau pea i le mea e tasi. Ai a whai e pala o na fua mai ai lea o fua e tele. Ta tau o nā, lai tala noa Yesu i lona tangata e ao o na oti pe ao na pala po tangata fo i le i fafo. Lona ola, the soul. E ta tau o na oti. Amen. Fa mai la ia, o le whaapele pele i lona ola, le fatu lea, a whaina te whaapele pele le fatu lea, le soul le tangata lanu moana, fa mai, e wha mau e ia i ai. A o le ino i lona ola i le nei lalolangi, e leo ai e ia e o i le ola e whaavavau. Amen. O le mea mua na wha mai Yesu, e le aise fatu e te i e afoi e ola, pe ane pa u, e tatau ona to tō mapala. Talking about your soul, wa uwa ai meu to tupu le lalolangi le nei. Amen. Wha mai lalo tala tu spa, ia uwa ai me tupu lalolangi, wa amata ona a whaina, ia le ngato Samoa, o le lalolangi u whea lava le mea lo o iai, wa amatona o lo iai mea o lo pupu iai lo loto. Mea le manao iai le lalolangi nei, lo uola wha le lalolangi. O i la le separate, i le tangata o le atua, ma le tangata o le lalolangi. Amen. Ona eva aini tu tono le tusia whaalinga sfurma lua whaipa sfurma le tas, sfurma le tala tuspa ia. A ua la tau manu malo ia te ia ono o le toto le tamai maa moe, ma le upo le la tau mau, ua la tau le whaapele pele fo i o la tau wola, ua ho i le oti. O le upu wola laina, la fo i whaaliu ma le upu soul. O le upu la vai tasi na whaaliu ma le upu wola na life, ma le upu soul. Lona winga, e yeilo wola whaale lalo langi, pe yeilo tangata lea whaale lalo langi. Le tangata low soul, le tangata tu wai lea, fa mai le tala tuspa ia e manu ai. Fa mai ea, e ke koe, e ke re koe mauala. O le teimi nei, nā laiva te tau mawhai e aputi au mea le lalo langi le nei. Nā laiva te tau mawhai e tolo wai o le lalo langi le nei, ma mea lai le lalo langi le nei. Amen. Nā lai pupu, yeilo loto. Ma tala tuspa ia e nau iai, e kere koe maua lalo wola, e mai mau lalo wola. Ai ao ona pala, e ao ona pauma ia pala le tangata tuai lea. Amen. Ina ia breakthrough ma le life po le anganga lai totonu. Le anganga lai ua whaola ina po le anganga lau anga lua ei le atua. Le anganga la le nā le mana o mia lea. Le sa o loto mai. Lua nganga le na whanau ia ke riso. Ina ua e talia Yesu e vea mani ima whaola. O na ola ila i o le tangata lai tutonu. Le tangata la le nā o laua fia sau i fafo le tangata le nā. O laua fia sau i fafo le tangata nā e ta ita ia oe. Ai le mawhai ono o laia e le i pala le fatu lea. Le sou. Amen. O tātou wa aile e le tuspaia. O tātou wa aifo ia fionga pa ia le atua. Mai tala le whata oto.
Fumai lo watali ie fata ototolu fai upes fumatasi fumalua fumai lo watali ie aua le fata uva ia te oile o inga Yehova. Aua foie te ino pe a o ina oe e ia, aua o le ua lo fangia Yehova, o ina o ia, e pei o le tama o na o ina o lo na tali i ua ia fia iai. O le tele o me tutupu I le ola ma le soifua o le tangata o le atua, e te whanau ma le lalolangi le nei, o le tele o me tutupu I lo ola ma lo soifua o le tau mawhai o le atua, se ia whaapala le pau le fafo le fatu. Le seed. Le mana o le atua ia pala le fatu lea, ia ola mai le anganga nei tutonu. Ia sau fafo le anganga nei tutonu, la I le ola. Le anganga le na lea afa e lima malolo tangata a tautala tau nuu mea le tangata na le manuia. Le tangata lilo lai tutonu le anganga. Lea lai tutonu le fatu lea, a le ka kiri vai koe wana o se fatu. Amen. Ai se ilonga lava e pala, fatu a ola, la lai tanu tu sipa ia, fa a pena fo ila lea, lo, ia oele te mafuta mai. O naua iai le anganga nei to tonu ia te oe, e mana o mia la lea, le whanau ai o le mea la lenga lua le tusipa ia, o laet nga lua le tusipa ia ine ia mawhai po laeta nom tusipa ia pala le tangata nei fafo. Ia pea fo ino le mea, ia li ua le tangata nei fafo, matala ta vita, you restore my soul, fa mai to toi fafo isia mai lo uloto, ina fasa mo to ino le anganga. Amen. A la tala no I le loto le fafo. A o le anganga le tutonu. Le iei le manuia. Le anganga na le tātou tea. We need to release the spirit. Le anganga le tonia te oi. E mana o mia le release. Te loa tala I le pea eva aifo ni le tangata ino ia Yakopo. Yakopo fo I le Yakopo le whanau me Israel. Le tali o Isaako. We vai Yakopo me na tupu ilo no olanga. Na whanau mai tutonu, ngā amaka whike e ngā amaka whiangai angi ka ngako Yakopo mwhawhika uri ko kongo mga volonki ngā. Ale ngō mai e ko kongo lai pipi kusa e whanau mai ka malo e sau e makua. Ala fo I pipi mai Yakopo le vai. E sea, na amata whinau mai ar tangata uwhiri e le tua tutonu mga volonti nā. Tu se e vai ni leo langa o tangata leo Yakopo, o le tele I o mena tutupu ilo no langa. Ono le tau mawhai o lea tua ea, se I whaapala le fatu lea. Sau Yakopo I kongu a maka mai lava le mana volonti nā. Na sau fui la ia whai fui la kuringa mulonga uso. Wha se e fui la ia e la pana. Longa lea fui. Longa anko, wha se e la pana mo luas futa usanga. Pe alu e wa aile tala anga o tangata lea. E o mai lava I le teimi, sau fui la ia, o lona, o lana va ua sili o na pele ia te ia, Rachel. Lana va ua pele ia te ia. Lena mua oti. Toe o fo le o le siana whanau tama o whaataulo na tali e pele ia te ia I kupito. Se wa ai me o lai fai, wa kiri ngā foi. Na tutupu I le loto o le tangata lea. Mai lava I le amatanga, e le I whaapia na ola fifi le mu Yakopo. Tele mena lo I tau I fo esea, ta mawhai lava le atua se I pala le fatu lea. Weva ai le whai unga lava o soifua le ola marto ino le tangata leo Yakopo. Fo mai na vivi o ia I le atua. Wa atoa mai lava I le manava se I o ina oti. Fo mai na ho otua fo mai na avela na vi inga I le atua e whaafetai I le atua I lona ola. Ona ngā lue le atua ia te oi mai le aso na e whanau ai. Le ngā lue le atua e mana o mia lava le pala o le fatu lea. Wai fo ia Iosefa mlona ola. E li whapenga whangau mai lo Iosefa sa uloa nofo I lungo lea. Na I fo I mena tutupu tele o lu I tau sa whaapena tutupu I lona ola se I pala lava le fatu lea. Se I ola mai le tangata fau lai totonu. Le ua uma nei wa matona ona sa o la le tangata le fafo. Ona fai mai lo la I o tala ta vita o tala Iosefa. O tou na fai tonga fiti e o tou ia leanga I au. O le atua na fina ngalo ia ina ia le lei. Ina fina ngalo o ia more le lei. Ina ia ho'o, ina ia whaolahina o le nuu e toa tele. Pei o na tau nuu wai o na ponei. Amen. O ile wa aia le tangata ua le tau mawhai o le atua e whaasa o le fatu lea. Amen. Le soul o le tangata. Wai. Ono o le tele ia o anganga e wha moe le fatu lea. Ma tangata e ai mai le fatu lea. Pe a whai ai pala le fatu lea. Ai breakthrough mai le ola lai tutonu. To tola mai le la au ke le lava. O le ko akele o kangaka ai avokai. Esea, ono lai e wa pala le fatu, o la uola. Amen. Ono whaonga ina lola ia.
O le tangata tuai la, lea polo soul, le fa mele tala le tā vita. Te ora tala tā vita tonu salamo se lau sfulu ono fai upo ono fitu. Fa mai, a o le I puapua ngā tia au. Na o se, a o le nei ua o tausi I lau a fionga. Fa mai tā vita a o le I puapua ngā tia au. Ai le tupu fa fita au ni ke au. Ai le isau le la vela ma vela sia au ma mea kupu e preika iau. Fa minga ese au fōringa nei, al taimi nei, fa mai wa o tausi lau fe, o lau ola ar koinga. Wa sau I fafo le ola le tutonu, wa release mai le anganga le tutonu. Amen. Fa pena fu ila oe ma, o le whanau nau ta inga le na o le tātou ngaru, wenga ma le tātou ngaru, rue I le atua, ina ia ola mai le tangata fau le tutonu. Le tangata fau lai to tonu ya ke riso. Le tangata na le mana o mia le fia sa olo mai. O lo wanganga la. O le anganga o oe la le ta ia oe. Fa afela na ta ia oe le anganga pe afai o la vei to tonu le anganga o lo o sai tia. O tau I loa le taimi na le tala ia la salo. Yusu tala fai ngofie. Ua mala malama le tātou o turu. O tau te loa tala ia la salo. O le tala na lai tua le whenga tuai. Mana tua oe na maliu la salo ele I whai le whenga fau. Tim no tila salum to fatu mai Yesu. O le ata muli lava le nao le whenga inga tuai. Sa tango Yesu vali. Mo oe mau ye ei loa le tangata e toi whanau mai. Ona o le tala ia la salo, o le tala o lai le whenga inga tuai. E le I tupula le tala le nā, e tauna ona toi whatu mai o la salo e whaau fwoi tangata. No, o le ata o tangata o tō mana tua te imina tanoa Yesu a ngā I leo wharsai o awha mai o tōu pe o tō ngā mau. Ngā o ngā au le lei mea o whafo au ko kongu o lai I ka ngaka whioki. Whaatusa Yesu tātou, tātou umau la wharsai fo mai, o kou e pe o ko ngā mau leli. Ka kou, ngā au le lei mea o whafo, au ko kongu o lai oti tangata lai tutoni. Amen. Ai o maritala ia la salo, na iei tangata na oti tutonu, ona whanau mai lola ia o le ata muli na toi vali Yesu I le mea ta o le whanau fawina. Ina ua toi whaatu mai Yesu la salo sau I fafo. Amen. E sau la salo I fafo. O la e sai lisko ingo la salo. E le o breakthrough la salo. O la ua whanau le anganga. A ele o mawhai o la iei lea. O sai lona tino. Le tino oti lea. Le tino tuwai. Le tino lena. Le sa peri lena sai ma ave tanu ai. E mana o mia le ave ese o mea na. O le ngā luenga le nā tangata ia ua whaola ina, ma tangata o le ekalesia, o kākou a ua whangau se anganga, kākou kau mawhai ngā luea, kala. Te iloa a kākou o ke iloa inga kala, aku le leia mua lava, e whaalong kung kangaka le mangongi usko ingo la salo, le mangongi oti. O le kele I o leia, o le tele I o whaafita hauri lai tutupu, e kau mawhai ke ngalua kuse o langa o sesi, e ke vai a kunga ali mai isi kua ke le expectinga, ke vai kula whangau e whaapea, e sui ia I lava kia. Ala e whaasosoronga e karkala kunga vai kunga, e whaasosoronga manongi leanga, pe whaasosoronga tonu, e sea, ona fo o lana sa uwhafo sa oti. O la whato aola, o la lau ola le anganga lai tutonu, ai mana o mia le ave ese o le mea le whafo. Le pau le fafo po le mea na sai tia ai. There is life in the seed. E mana o mia le pala o le fatu lea. Se sau fafo le ola lai tutonu. Fa pena fu le anganga nai tonu ya te oi. O nai ei le anganga nai tonu ya te oi. E mana o mia le breakthrough me le anganga na. Mana o mia le ola me le anganga nai fafo. A o le tangata le tutonu. Le tangata your spirit, your inner man. Amen. Le tangata le tutonu le anganga o le tangata. O le tangata nai mana o mia le fa sauloto. Fa mai le tala Yesu yo toa, tala ia ti ona no tanga ma fa loto. Amen. Te lor tangata foto a fa nau fo wina mai ma tangata o sau, e le to mana o mia tangata na se fa masinonga. Te lor te luato to te tangata o fea ngai mo me fa fita uli, nei tangata foto atalia Yesu o mai tono le kalesia, they don't need condemnation. He leo toi mana o mia se fa asala ma se fa masinonga tu ai ese. O le mana o mia la to le fia sa o loto. E mana o mia la tau oe maawea, e tala noa ma tātoua, si e tātou tala ina, vahenga lai fafo. Se I ola me le tangata nei tutonu. O le tele I o tangata u whanau fōwina. O toi fasioti a ona ele I tala. O toi whioki anga I ola lai tutonu ona ele I tala e tangata. Ele I whaasa o lotoina. A o lau ola le tangata. O lau a whanau o mana wala au e Yesu wa whaatasi le ngangoi. O toi, lau toi sa vali mai.
Amen. Fa mai tala tu spa o le whenga inga tuai, o le atata i o mea o le whenga inga fau, pēna o whai atu, o le tala le ia la salo, e le I whaia I le whenga inga fau, e mo I o laito tonu o le tusi I le whenga inga fau, ai o le teimina e le I whaia se mea ka o se New Testament, pe le I whaia se mea ta o se whenga inga fau. O laile I o le I maliu Yesu, o le whenga inga fau, whato a tupu ino o maliu Yesu, o le atata muli muli lava la lea, o le whanau ina ma le whaola ina o le tangata, I le toe tū mai. Amen. Yo tātou I loa la. O le iei le tangata lea. E mana o mia le toe whaola pe toea. E mana o mia le pala o le tangata lea. I break through mai le anganga nei tutonu. Amen. Ta wao le tusia. Aroma. Sfun malua. Amen. Fai upe lua. Fai mai. Au a foi tau te a mio whaatasi ma le nei lalolangi. Ai pei tai ia li liuina I le toe fuata ina o tau. Loto, le tangata tuai lea. Fa mai ia toea, li liu le tangata lea. O laua whanau lea nganga lai tutonu. Ai mga o mia la le su yo le tangata lea. Fa mai le tala Yesu, e tatau o na pa u I a pala. Fa mai le mawhai o na ola mai pe a le pala. Mea fo ina ea la ina tātou umalava, e aona tātou feoti. Mea nai fa mai le tala tuspa ia e aona e oti. E tatau na oti o e oti au ina ia e to e tu mai. Le isa tangata e toi tu mai pe ale oti. Mia nai tā ua tātou whioti ma, o le oti lau tangata kerisiano, o lona manuia le leta notu spaia aisea. Ono kako uma, o kako uma kako ke look forward ia tātou whioti ina ia tātou toi tu ma le tino e le pala. Le tino e le pala pea. Amen. O la mana o mia le toi tu ma le tino, le soule e le pala pea. E mana o mia le oti o le soule. Amen. Fumelo tala tuspa ia, aua foito te a mio whaatasi marinei lalolangi, ai pei tai ia li liuina le toi fuata ino o tau loto, o le upu le whaliu man loto I, o le mind is a battle for soul. O le vaenga o le loto. Ina ia o tau su e pese ale fina ngalo le atua, o mea ua le lei, ma le malie, ma le ato atoa. O lo loto la, o le tangata tuwaila le oe, a o le tangata fau, le ua whanau ia ke riso, o lo wanganga lea. Amen. Le tangata la le tonu, e mana o mia la le ola mai fafu. E mana o mia la le sau fafu. Ai tatau o na pala lea. Le fatu le tonu I. Te iloa. Amen. O ka vaaya kunga ngai sa moa la ua wafoi. O lai. Mia lai tutupu le olanga nei te mi Amerika. O ta vai tunga o lau o mai malato solo ke loe le alus tangata o le atua po se atali o le atua ni solo ke. Yeah. A whai o e whaalongolongo mai I, au e te halu ni soro ke e ia mga mau mea tupu. Amen. Au e te halu iai. Amen. O le tangata tuwaile na, wha mai au e te winga whaatasi malea, male nei lalolangi. O winga ngā ia lalolangi, o le mea e kupu, whio soi, hu urunga lako o posta. Mau ke le fia I lea. Yeah, whai runga la, o le pattern na o le lalolangi le nei. Fa mai la ia, au e tau te winga whaatasi, la tala noa la ia o ele te mai moa mai, la tali ima la fino nea tua, au ala mai mawalo te me te alu ina. Ona lea, fa mai au e tau te winga, o that's the old man, o le self-righteous la na, o le tangata tu waile na, so se mea la mai langa o la ua ia lea, he ofo I Samoa, o a mea la kupu I Samoa, au e te finau vale I fua. Te lor tala tu spa ia fa mai o le poto finau, o le poto whaate moni, o le poto finau. Au tātou te winga whaatasi man lalolangi. Mea nai whamai tātou sapa ia awana I a vea, whamai awana I o tātou pe pelo I lungo le ami o tonu. Awana I o tātou au mai al tu sapa ia, kako mai le kako wo fight ai mea lai tupu. No, o le tangata o le atua, o le tangata o launga luenga lai sapa ia o kakalo. Whamai au e ke winga whaakasi maringi lalolangi, o mea ngā ia lai whai ka ngaka la, lai whai lalolangi, pawanga la kou mea le iei. O le ua whaikio, e le la via I la oe mau. Amen. Amen. Ia e alu aku I lumo le atua. Me tala tuspa ia awane I tau le angaina lo wanganga o lo loto mo lo tino I le aso le li. Ia sau le atua. I le ngata e o lawa whanau lo wanganga whaafowina lo loto a lawa uma foi ona whaapa ia ina lo tino le tau langa I ave le atua. O leita no le tuspa ia. Mea nau te whai atua I. Aua tātou te involve fui mea nā. Amen. Lavia ia ono winga na lalang. Amen. Winga tātou lea.
Amen. Tātou te talo mo lātou. Ia lavo, ona lai tano tu spaya. Whamei o mai taimi. E to o ulu e se ai tangata o le atua. O le taimi le nei, peo no whai atua, to a tele i o a uo. Wo wa ai tunga. O lau o i mea nei. Kaki vai kui lako o posta fui, o lau o la whaamasino sino. Be careful. Au te whaamasino o fua ista ngata, o nei whaamasino le la la asa oi, fur whaamasino ngā lea tu e lunga ia te oi. Talu ai, o lau e winga whaatasi man lau langi. Amen. Au ane epispisi a fua e winga lau langi. Tu lava oi ia, pui oi lo tangata. Fa mai o smetala Yesu ea. Togo, ka koe kusile, ona e tā ua pio le main text lena o tango wha tā ua i le aso ne, tusia mātai o. Se le tā ua o le tusi lea mātai o i whetala inga lea Yesu. Mātai o sifuma leono. Amen. Hallelujah. Mātai o sifuma leono whai upanusu wha, wha mai. Ona whetalai atu ai leo Yesu i ona so, ai se e tasi e fia muli mai ia te au, a whai te fia muli a Yesu, o mea i te whaia, wha mai, aua ne i usi stai o ia te ia, lai tala noa i lo tangata tu ai lo wola, the soul, mai aua te ustai ai, a ia ave e ia lona sa tauro i le muli mai ai ia te au, o a lavangi mea ngia ua ia kakau ma ngia u writing ake ngofo ma oi, po a lavangi mea, wha mai kala kuspa ia amo mea ngā, o lo sa tauro na o lau ai ata tau. Yeah, go look up the scripture. O le mea tonu ia te oe whamai, ia e wha sa tauro o lau tangata. Ia amo la lau sa tauro. Ma muli le mea lai whamai Yesu. Whamai na ia, awa ai se fia wha saunga le muina lo na ola, e mau ai ia te ia. A o le wha mau lo na ola, ona o au, e mau ai e ia. O le tangata lao le atua, e pei alwa ai alalangi, e pei wha vasti. Ia, i le ai foi lele, e pe e ke vai ku le la forkaka le. E le manu no ola. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O te loa o tātou vai, o uma o na tā ua uma i tutonu le tuspaia. O mea le tutupu i le teimi le nei le o langa le nei. E le o ke i le atua i mea le tupu sa moa. No. O lai loa e le atua mea le tupu. O la wai loa ele atua, kula whango la whai Samoa. Hey, wai loa ele atua. Let me tell you something. Kako watu se Isaiah. Amen. Hallelujah. Isaiah e whao no. Nono whai upu e iwa, ma nono whai upu se fulu. Whai mai, ia o tou, ma natu i mea mua talu mai le vavau, a wā o o le atua, e le ai lava se e tasi o le atua, e le ai ma te tutusa. O lo o whaahali talu mai le amatanga o mea e muli mai. Na ia whaalia, wana i loa mea uma. Whamai whai upa se fulu. O lo o whaahali talu mai le amatanga o mea e muli mai, mai ana mua foi o mea ua le whaia, o lo o whaiane e tūla upule, o te whaia foi mea uma, o te loto i ai. O lala isi la fia ele atua, mea lai kupu i Amerika, mea lai kupu i Samoa, o lai loa uma ele atua. Amen. O lai loa ele atua. No winga. Ele o ke ira le atua vengu so bo le lo para me afa ya Amerika so le on mere le kupu. No, lai loa ele atua. A o te mi pito sile ne o na nga mo oi. La o te mi ne tu ma wai oi. To atele yo si so a Cristiano. O la oi to tonu yo. O la oi to tonu I. O la wa mata ona fall away from the faith, from the word of God. O la o to e fo ile winga fa atasi malalangi. Amen. Amen. Pule o peke ka ya ula. Hey, I don't care. I'm just telling you the truth to save your soul. Amen. At the end of the day, I'm here to please God. Amen. Hallelujah. Tato wola tu siel mo yoani. Amen. Ona esele ta wo lo wiloa. Ele o tu la fo ina o ele atua. Amen. Ele o tu la fo ina o ele atua. I tonu o tusi le mo yoane o lona mata upu e lima, foi upu se fulma le valu ma se fulma le iwa. Fai tau foi le hei, foi mai. Ua tātou I loa, ele anga sala, ua tātou I loa, ele anga sala se tasi o e ua whanau mai I le atua. O tangata u whanau mai I le atua, ele la vea I mea laulangi lai fai. Ele e te le anga sala, pe te muli le anga sala. Foi mai la ia. A o le ua whanau mai I le atua, e tausi o ia e ia,
e le tango fo ilo o le anga ia te ia. Whamai e le kango le ki Apollo ia oi, o a lava la me o kukupu, o le whamai le tala le atua, o lo watali e le pa i le ki Apollo. No, e le pa i le ki Apollo ia oi le tali o le atua. Amen. E le osa upu, angari. Me le atua na te pui no na tali. O a lava langi me kukupu ia ukafo oi. E le pa ia te oi whamai la ia, ua tātou i loa e mai le atua lava i tātou, a o le lalo langi o lo o nofo to i lalo i le o leanga, o lai lalo uma le lalo langi i le ti Apollo. Au kako fai kau ngafo mai, o le lalo langi o lo o nofo to i lalo i lo o leanga. O lai nofo to i lalo le lalo langi i le ki Apollo. O le ki Apollo la lai whaia mea lai kupu o i Amerika, whaia mea lai kupu o mai mea lai ngei, wa umangi mea o kupu lalo langi, o ngā luenga umanga ki Apollo, ngā luenga leanga lai ngofo polonga i lalo lea, lalo ki Apollo. A o le atali o le atua. Whamai tala tusi pa ia. E le ongof polonga la o i lalo la kali o le atua. Whamai la i o le tala kalatia. E lima whai mua. O ai wa whaasa o loto e le alo o le atua. Ia e sa o loto. Whoever the Son set free, stay free. Amen. Ai wa whaasa o loto lo o Yesu. Mai lalo le polonga le. Ale fortu la fono. Ma le polonga o mea o la langi nei ma ti Apollo. Wa e sa o loto. Whamai la ia. E le pa ina ti Apollo ya oi. Amen. O le polo misi la le atua po le upu le atua. Amen. Wa umalantu mai le atua whamatala le tusi Tesalonia. Lua Tesalonia e lua whai upu e fitu mana varu whamai. A wā olo o ngā lue nei lava le mea lilo a lea mi o leanga na ona se ia ave e sea le o wha lave. Ona wha lia mai ai lea o le ua mi o leanga. E whano o ia i le lii. I le manawa mai o lona fofonga, ma le faa umatia i le faa ali mai o lana afio. Fo mai tala tu spai o la lave nga lue le mea lilo a le o leanga. O la lave nga lue mariki Apollo i kua mei ku kupu. Se ilonga lave ave esele e kale sia le faa lave le taimi le nei. Amen. Me leo tu fai atu e tae, ua le breakthrough o lo wanganga e nga lue lo wanganga le taimi le nei. I sau le atua pe sau Yesu e avatu e ave esele o faa lave. O oe le faa lave. Manatua o ele o paile ki Apollo ya o langa o isika ngaka le lai pai ai. Len tatu tanu ne pauanga o kangaka lai dalo lolangi lai polonga dalo lolangi. Ai le o kangaka umala o polonga. Aisea, o ngo lai ai Kevin, o lai ai ia foi. Lai ai lofa wow ia fatasi tu ai ma isi o vaenga lai ngai lai foi ia foi. Senetima ia mala vaenga ngao. Ai ngao ali ai ngao ali ia fatasi i mafua. Ia ma lau vaenga umana o Anita ia tu faina lau vaenga nga lau wa leva fia kango merki Apollo ya fo ingone mea e fa tau nu anu fuanga peitai o lai fa lave o ma o le mea na fu me o la lava nga luele o leanga ai le ma faina nga lai ke ai se ilonga lai ave se ina fa to afa tau nu rola io mea manga o ki Apollo e fai ele pa ila ti Apollo ya te oi lai fo mertana Yohane amen mele tatu se fa tu ele o te ina le tua. Ele o nervous foi le tua. Pe wale o ilo ele ko por ala nga me afai. Amen. Ele fa pe va pe le kuso. Le lo por ala me afai ya America ngi kemi por ala me afai. O lai mala malama uma le tua. Na tato fai tau for my he declared the end from the beginning. Wo ye lo uma me na te fai tu sa malona fina ngalo. Wo lo uma le tua. La fona tala no ai so he knows everything. Tato te le popole la. Paule me le fai. Sa uni mata pena. Hey, let your spirit break through. Amen. Save more soul. Nga lue le nganga o le atua. Amen. O la lai tau mawhai le nganga o le atua e nga lue mai. Pe o le mera ni. Ai, se aua e ke wha vai mea nai tutupu i lo wala malau soifua. Amen. O a mea nai tutupu i lo wala malau soifua. O lai tau mawhai le atua se ia. Se i pala le tangata tuwai. Le selfishness o le tangata le tangata o la whaapito le ni tangata e manatu a ia. Nga o whangua lako a inga o mea e ma mea o ngi lalo langi. E ke le alu ma ave se whangua i le langi. Amen. E te le alu ma ave se whanua i le langi. Amen. Just have a scripture in my heart right now. Amen. Tato watu i tua i. Tui mana e whaitau watu le scripture lea ma. Amen. I really want you to listen. Tui mana ia te oe te whaalongo le leile. Ile la fo. Ile fionga lea lea tuala o whaitau atunga. Ina ia whaapeo ona nofo i roto. Amen. Hallelujah. Salamo le tolsu marfitu. Amen. La whai tato whaitau ngā tusi. A o whaitau atunga le
na fu le salamo lea ye e whaalongo o lai tala noa atu le atua ia te oe. Ma tua e whaitau tu spa i o lai tala noa atu le atua. Amen. Ai te talo lai tala noa o i le atua. Amen. O lea la u whaitau tu spa ia lea. Le tala noa sa o tua le atua ia te oe le te mai mua mai. Amen. O upu i o lai fiongo pa ia le atua whai mai. Aua e te wha meo ona o e a mio leanga. Aua fo i e te losi ona o e whai mea leanga. Amen. Whai mai. Awa ele pine ona sele e se ina i lātou e pei o le mutia, e mamai i lātou e pei o le vau muai e lau ola. Ie e whaatua i a Jehova ma e whaia mi o le lei. Ie e nofo i le nuu ma tau sisi le whaamaoni. Ie e fia lava o i a Jehova o na foa ina lea e ia i a te oe o mea mana o ailo loto. 5. Ie e tu ina atu lo wala ia Jehova ma whaatua ia te ia, o na whaia lava lea e ia. E whaalia e ia lau a miotonu e pei o le malamalama, malau whaamasinonga e pei o le auli. Ia e whaalolongo, i lumo Jehova ma whaamoe ia te ia, aua e te whaameo ono o le ua manuia lo nala, o le tangata ua whaia tonga fitileanga. Ina so ia e te ita, ma ia tuulau ti ngā, aua e te whaameo nei e whaia se mea leanga. Mi aua te ita. Mi aua te whaameo nei te iwa whaia se mea leanga. Aua te mo whaia lea tua e pui oi. O lana whaatonunga lea, po lana upu lea wai alofa ia te ofa mai. Aua e wha umatia o e whaia mio leanga, a o e wha tali ia Jehova, amen. O i la tau lava ia, e whai mo la tau le nu. E toi titi, ona le ai leo le tangata mio leanga. E te mawhau fo i mea sa iai o ia, ai le ai lava. A o e anga malu, e whai mo lātou le nuu. E whaafia fo i lātou i ate i lātou, ona o le manu e tele. Ua manatu le tangata mio leanga i se me leanga, ai le tangata mio tonu, ua lili vau fo i ona nifo i ate ia. E soi le li i ate ia, a wau wana sila fia, o le a saulo naso. Kei lole lili vau or ki a polo o lai ke minge ia ke oi. Whamari tala tuspa ia. E soi o lai aka ia ile atua. O lai aka ia ile atua sea. A wau wasila fie e Jehova. O la o meno ngaso. Amen. O oi. A oti oi. O lai whaakari mene manguia. Amen. A ki a polo makangaka o lalolangi. A fe oti. O le mahala ia lai whaatari mai. Mea la lea au ke popole i oi ia. Mai au foi te tinga, au foi te whaameo ono e a mio leanga. Amen. Fo mai la ia, ua whesei, ha e tangata mio leanga lātou pelu, ua lolo ua lātou au whana, ia oti ai e ua puapua ngā ina ma e mātitiva, ina ia whasioti ie ua sao a lātou a mio. E o a lātou pelu i o lātou lava fatu, e ngā uia fo i o lātou au whanga. O le mea iti wei le tangata a mio tonu, e sili ona le leilea i oloa e tele o e a mio leanga e to tele. Awa e ngā uia 5 o e a mio leanga, a e tau whina e Jehova o e a mio tonu. O loo sila fie Jehova aso o e ua sao a lātou a mio e whaava vau lava lo lātou tofi, whamai e whaava vau lo tofi. Whamai, e le mā i lātou, e le mama i lātou i le aso vale, e ma o ona fo i lātou i ona pō e iai leonge. Awa e whano lava o e a mio leanga, o e ita fo i a Jehova, e pei o le mea sili o i tamai mā moe i lātou, e mawai atu i lātou, e mawai atu e pei o le asu. Ua no mea le tangata a mio leanga, ai le toi tau i atu ai. A o le tangata a mio tonu, ua a mio alofa ia, ma foa i fua na mea. Awa o e ua whaamanuia e ia e whai mo lātou le nuu. A o e ua whaafanoina e ia e whaumatia i lātou. E mau ia Jehova le savali o le tangata e fia foi o ia i lona ala. A whai e pau ia e le taatia pea i lalo. Awa e tau fia lona 5 Jehova. Amen. Ua o toia ina unei, sa o tau le elea, a o te le i loa se tangata a mio tonu na lafo ina, po o ana whanau ua a isi i la tou, ua mio alofa ia i aso umalava, ua matu e ia ana mea, i e no mai,
ua manuia fo'i ana whanau. Ia e alo ese I mea leanga. Ma e whaia me le lei le tara no sa o ia oe, e te mau ai e whaavavau. A wā e fia Yehova I le whaamasinonga na te le tu ua fo'i ona tangata a mio atua. E leo ina I lātou e whaavavau, hallelujah. Ai wha umatia whanau a e a mio leanga. E whai lava le nuu mo tangata a mio tonu, e no nofo ai pea I lātou, o le ngutu o le tangata a mio tonu, e tautala lea I le poto. E tautala fo ilona laulau whaiva I le whaamasinonga, o loo ilona loto le tū la whono alona atua, e le ma peva fo iona vai. Ua lama le tangata a mio leanga I le tangata a mio tonu, ua ia sa ili fo I e fasioti a te ia. E le tuuna o ia, e Yehova ilona lima, na te le whaasala fo ia te ia, pe a whaamasino ina o ia. Ia e whaataritari a Yehova, ma e tausi ilona ala, ona whaea ina lea o oe e ia, ina ia whai mou le nuu, e te iloa atu le whanonga o e a mio leanga. Na o iloa atu le tangata a mio leanga ua whaasaua, ua whaateleina foi o ia e pei o le la au ua tupu ilona lava ele, ma tau ulu ola. A ua mawai ese o ia, whaauta foi ua le ai, na o sa ili foi a te ia, a ua le iloa lava. I nā mawhauwhau, ia I le ua sau la nā mio, ma va ai I le ua mio tonu, a wā o le unga o lea tangata, o le manuia lava lea. Ai whano whaatasi o e sotu la whono, o le unga o e a mio leanga, o le mālaia lava lea. O loo mai a Yehova, le whao la tanga o e a mio tonu, o ia lava lo lātou mālosi, I ona po o le puapuanga. E fesoasoani Yehova, e fesoasoani fo Yehova ia te ilatou, malavea ia te ilatou, e lavea ina lava ilatou e ia ai tangata mio leanga, na te whaola ina fo ilatou, a wā ua latou whaatuatua ia te ia. Amen. Hallelujah. Mana, te loan whaitau wa lava ngā launga. Amen. Le tala noa mai a lea tua ia te tātou mwhai mai san. Fia o ie ia te au. Ono o whaia leo mea mana o ilo loto. Au e ke papole. O a lava mea lai kupu laulang. Hey, I got you. Amen. Au e ke papole. Au e ke kupu mai mea leingai. Hey man, I'm there for you. O lea lai ei lea tua. O lai loa lea tua mea lai tupu. La fu lai pui o lea tua mo upolo misi. Mea nai lai no unau lava. Lea nganga lei to tonu ia te tātou. E va aila le soul le fafo. E ao ona pala. Va aile self-righteous le na ia te oi. Va aile ola langa tuwaile, le ola fa le lalo langi na ia te oi. Fa sa tauro. Fo me ao ona pala. Ina ia ola maile nganga lai tonu. Amen. Ina ia ola maile nganga lai tonu. Wa leva na fia fai ele tua se mea sili lo soifua molo wola. Wa leva na fia whaonga o ile tua te ilo a ona breakthrough le spirit nei tonu ia te oi. O le tele i o mea e whaia ele atua molo wola molo soifua. Amen. Tātou whaitau atu i le salamo le nai tolu se tosu fito mai au te wha meo. Ono e a mio leanga. O ani mea o whaia tangata a mio leanga. Hey, ele o oi, that's not you. Amen. O mea au e te winga whaatasi male le nei lalo langi. Amen. A ia toe fuata ina. E ala i le whaafowino o tātou ma fawfau. Whaafowino o tātou loto ile upu a le atua. Ia mawhai o naola mai le anganga nei tutonu ia te oi. Wā mea nei tutonu ia te oi. Nau. Ia e nau ia ola mai le tangata fau nei tutonu. Amen. Talo i le atua i lo wanganga. Ia va aia fua o le anganga i lo ola. O lewa na e whaola ina ele o va aia lava fua o le anganga i sea. Ona ele o pala le fatu le fafo. E ao ona pala. Fumaritala tuspa ia the word of God is a seed, incorruptible seed. Amen. A upa ule upu le atua i lo loto. Ia palama ia fua mai ai se mea le lei. E vi ia ai le atua. Amen. Amen. Whaamanuia le atua ia te oi sa moa. Whaamanuia i lau whai ngā malanga i le neiva yaso. Whaamanuia le atua i ngā ruenga uma ma tiute ma whaiva. O le awhia ngai ai me se lana upu. Ina ia pa uise ele le lei. Ia palama ia vi ia ai le atua soifua.
Let your spirit break through. Ia whaapiona sau fafo le nganga o le atua maloa nganga. E tai a te oi malau whai ngā malanga. I le neiva ia pui oi le atua le tua mātou tamā. Whaftai lau upo. Ia whaapiona whaolaina ai o mātou tangata. O le ua manu pe ua nau e whaasauina lo na hola. I le nei lalo langi. I le toi maua e ia. A o le ua fili tu la fo ina lo na hola. Ona o oi. Tama. E whaapiona toi maua e ia. Wa mātou fili. Wa o fili. E tu la fo ina lo ne yola. E ia o muli ia te oi. Nini ia mawhaiona whaamalia ina oi. Ma loufina ngaluta ma whaafoi vi inga ia te oi. Ona suafa o Yesu Keriso. Wole ma vala awa tuwaine. And everyone says, Amen and Amen. Hallelujah. Vi ia le atua Samoa. Whaafetai i le atua, i lana upu. Pe a whai ua. Iei se mea ua talanoa tua i le atua ia te oi. Pero whai atu. Go read the Psalm 37. Ese le manaia. E file e mua i lo roto. Amen. E te whaitau ai o el salamo ia. E kalangoa kwa. E kaure la unga fua sesia ke o esea. It's right there. The Psalm is right there. Le te vai tua oi o lai tartanoa. Tu le salamo ia te oi. Ese le tā ua o vaenga ia. E wha ato to ina hai oi molo tangata. Amen. Whaiona o tā ua i le amatanga. Le tangata lilo nai tutonu. Le tangata na ua o valivalia wha samsama. E ao o na ola mai fafo. E ao na breakthrough peitai. O lai ele tangata lanu moana nai tua mai. O lai ei mawhauwhaunga tuwai. O lai ei whaalongona tuwai. O lai ei winga tuwai. Tutono tusia kalatia. Nā fu e ngā e tala no ia. Ngā luenga le tino. Le ei le muli lua o whaitaanga o ngā luenga nai tua. But everything. O mea umana lai fafo. A o lai to tonu le anganga le fiola mai. O tangata la lei fafo. E ao o na pala. Se iola mai le anganga nai to tonu. Amen. Let that spirit break through. I ola mai le nganga nei totonu ina ia mawhai. O nā tangia mawa aia le atua i lo wola ma lo soifua. Wha manuia le atua ia te o tau Samoa. Wha fo i le vi inga i le atua i mea silisili ua ia whaia. Wha aftai fo i le nei tu la. Pea whaiwa e a whea tātou prokalame. Ia wha atu mauina pe le vi inga o le atua. Wha fo i le vi inga ia te. Ia tamā wha aftai le nei aso. Wha manuia i lo nu. Wha manuia i sio mātou atu nu. Lato umo mafuta mai, lato fo i la, mafuta muli mai. Ia wha fo i le vi inga i lau fio. Ono o lau upu ta mama mea, uma pui. Wha tau nuu i lau upu a wai le o oio se tangata e te tala pero ai. Tama, wha tau nuu lau upu. Se i e wha tau nuu i ola ma soifu o sio mātou. Tunu le ngalua lo wanganga pa ia. Ia wha peo na ola mai o mātou wanganga. Ia atangia i fafo. E ala le i le pala. O le fatu o lo i fafo. Ia hola mai le hola o lo i tutonu tama ia Keriso. Whaafoi le vi inga i lau o fio. We give you all the glory and all the honor. In the precious name of you, Jesus, we pray. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. Ia vi ia. Le tua i mea uma whaaftai tele Samoa tātou toi whailoai. I le asolua le tātou prokalame le tātou Bible study. I le asolua o le a saunei. Wha o wino tātou prokalame lo. Ia mo te minei. Wha manu ia tele le tua ia te o tau umalava i le swafa manumano Yesu Keriso fa pēnu fa tino ina ele tātou prokalame Kevin River nei alofa tele mo oi fa soifua ia. E sili lo matai pesa mai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le poni sa ua sola Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo
mai e ofo ngia oe lo matai ele mavai oia e tu mau fa avava mai le amatanga e oile ngata anga le atua toluta si pa ia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ngia oe ofo ngia oe e lo mai e ofo ngia oe lo matai sili le ali lo matai le oe le ali lo matai mata uti lava oe lo matai ofo ngia oe le ali lo matai